Ini satu bab pada menyatakan tiga hal pokok. Yang pertama, yang dipeuwajéb oleh diat. Artinya, selain barang yang telah terdahulu pada dua bab. Dan yang kedua, bab nyoe pada menyatakan akilah, teuh-teuh nyang geukheun akilah. Ataf di ateueh mujibati. Jadi, babul akilati. Wa sayati bayanuhum, dan akan datang penyata mereka itu akilah. Dan yang keulhèe, bab nyoe pada menyatakan kafarah, tebusan dosa karena pembunuhan. Dan menyebut ianya musannif dalam ini bab sebelumnya masalah kafarah akan ghurrah, peue nyang geukheun ghurrah, dan jinayah hamba, seseorang hamba membunuh, memotong anggota orang lain pakiban cara bayeue. Jadi, lhèe boh acara pokok. Oh, keunong diet. Karena watèe terjadi jinayah, adakala kisas, adakala diat. Nyoe kisas ka lheueh tapelajari di likot. Dalam bab nyoe geuneuk nyatakan diat. Ureueng agam, ureueng meurdehka, lamiet, kiban cara bayeue diet. Dan na beda antara pembunuhan tersalah semata-mata dan serupa tersalah. Yang kedua, menyatakan akilah, karena na saboh model pembunuhan nyang óh watèe keunong diat kon si qatil yang membayar, tetapi keluarga daripada pihak pembunuh. Itu dinyatakan teuh-teuh keluarga yang bertanggung jawab untuk membayar diat. Yang keulhèe, kafarah, karena membunuh dosa besar, Allah geupeugèt cara teuboh. Setelah geutanyoe berdosa, na amnesti. Amnesti daripada Allah merupakan kafarah dalam istilah bahasa kitab. Watèe geutanyoe berdosa, na geubri kemudahan mantong lé Allah. Di samping taubat, secara taubat yang sebenarnya, na nyang keunong denda. Mungkin dosa-dosa nyang rayeuk han meumada deungon taubat mantong, keunong kafarah. Jadi, cocok sang taterjemah kafarah nyoe sebagai tebusan dosa. Nyang ka jelas mungkin na dalam ayat dan na dalam hadis, lôn hana tingat, nyoe tingat lôn baca aju mungkin hana tingat. Karena pedoman geutanyoe kon ayat dan hadis, nyan geutanyoe ipeungeut barokon lé ureueng-ureueng nyang lagèe nyan pendapat, geutanyoe diajak kembali kepada ayat dan hadis. Salah. Nyang kembali kepada ayat dan hadis mujtahid mutlak. Mujtahid mazhab pun hana geumeu'en bak ayat dan hadis untuk mengambil hukum bak nas imam dan kawaidul imam. Mujtahid fitwa hana geupeugah hukum, tetapi geujelaskan mana yang kuat, mana yang dhaif daripada pendapat imam dan ashabil wujuh. Jadi nyang suet hukum dua boh golongan daripada mujtahid. Mutlak, pedoman ayat dan hadis, cuma peuet ashabil wujuh, Meunyoe hana nas imam, na masalah nyang lé imum peuet nyoe hana geufitwa, nyan baru geumeu'en ashabil wujuh, murid-murid yang senior daripada masing-masing ulama mazhab atau mujtahid mutlak bunoe. Jadi, dum ureuëng mujtahid mazhab hana dah hadis, cuma bak nas imam dan kawaid, kaedah-kaedah imam, peulom geutanyoe jauh that tinggai. Meunawawi pih, Rafi'i, hana geupeugah huköm, cuma geujelaskan antara pendapat imam dan ashabil wujuh nyang na berbeda-beda, teuh nyang kuat, teuh nyang laén. Nyang keujeuet meunyoe lôn keudali kitab, bahkan ka geutuléh dalam kitab Ghayatul Usul, huköm Allah. Huköm Allah keu geutanyoe muqallid, nas muqallad. Peue nyang geutuléh lé mujtahid mutlak nyan keuh huköm Allah keu geutanyoe. Jadi hana umat ngon ayat dan hadis. Seb ipeungeut geutanyoe barokon. Dan hana ureuëng nyang jeuet peugah lagée lôn peugah nyoe. Ka keuh ikot-ikot, keunoe keudeh, keunoe keudeh ayat dan hadis. Kon ka lheueh lôn peugah uroe nyan. Meunyoe hana pakai kias, dum hana huköm. Ék jeuet teuma, na masalah, na keujadian hana huköm. Pane na ék na lam ayat, lam hadis mandum. Boh panah na lam ayat, pajoh beudak hana, bék tapajoh. Nyang brat that uroe nyan meurumpok hinoe di watée beuet. Dali wajéb nafakah aneuëk na lam ayat, "Wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf." Sedangkan ayah dan ibu watée tuha gasien leumoh, bah maté keunan, keudroe geuh hana wajéb nafakah ateueh aneuëk dan cucoe. Hai tem bak ulée teuh. Nyoe kafarah katal nyang tabeuet inoe. Kafarah sumpah. Nyan na nas mandum. Katal, sumpah, na nas. Teuma tulak breueh watée na ureuëng maté. Nyan adak hana ayat nyang langsong keunan itamong dalam hadis, "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Nyan mandum ureuëng diakui hadis nyan, cuma surah teuh hanjeuet. Hanjeuet yue hu lagée geutanyoe hu. "Wa atbi'," perikut olehmu akan sayyi'ah dengan hasanah. Asai terjadi pelanggaran, buet dosa, nyan tebusan jih adalah amalan kebaikan. Tamhuha, tapi beuleu bék ni nyang ék dihapus lé hasanah akan sayyi'ah. Pedoman ureuëng meuseutubôh deungon ureuëng menstruasi. Permulaan darah 1 dinar geuyue meuseudeukah. Akhé darah, uroe keupeuet, keulimong, keunam, siteungoh dinar. Nyan pedoman. Maka seumayang adak hana geupeugah pih geuyue tuboh dosa ureuëng tinggai seumayang, pat ka hana geupeugah, pane jak peugah mandum. Deungon umum hadis geuyue peuikot sayyi'ah deungon hasanah, tinggai seumayang deungon sayyi'ah. Ya, peubuet hasanah, seudeukah. Beurangkapeue jeuet meuseudeukah. Peugah seumeujid saboh sidroe ureuëng le that tinggai seumayang, jeuet cit hana meucéh tulak umpang breueh. Cuma jih mungkin secara mudah dan ada kaitan dengan puasa. Nyoe puasa kan na ukuran siuroe puasa saboh mot. Ya, nyoe saboh seumayang saboh mot. Ya, nyan. Bék watée peugah gob hana dali na, neuanggôk laju anjir. Le that dali bak tanyoe. Hai tueng matan kitab hadih-hadih na. Apabila dipeurayeuk su, meunyoe basa ureuëng tuha jameun deumpék, deumpék, kuk, deumpék seseorang di atas kanak-kanak yang belum mumayyiz, yang ada ianya kanak-kanak di atas tepi daripada loteng atau sumur atau sungai, maka jatuh ianya kanak-kanak dengan sebab demikian deumpék, dengan bahwa terkejut ia kanak-kanak dengannya deumpék, maka mati ia sesudah jatuh. Fa fihi diyatun. Maka pada anak tersebut wajib bayar diat yang diberatkan atas akilah. Ya. Aneuk miet dang-dang keudroe binéh krueng. Takuk teuk raya that takuk nyoe, bom rhot lam krueng, maté. Keunong diet ateueh ureuëng kuk nyang bayeue syedara geuh nyan. Nyoe janji bunoe, toh syedara nyang keunong bayeue diet aneuëk nyan, enteuk ukeue geupeugah. Karena nyoe diat, akilah dan kafarah. Mughalladhah. Nyoe kon najis mughalladhah, diat mughalladhah. Mughalladhah nyan teumasok beuna nyang ulu 40 boh. Hék bak tamita, brat. Nyan pih enteuk na. Apabila dempik ianya seseorang di atas kanak yang belum mumayyiz, yang ada ia di atas tepi loteng, atau sumur atau sungai, maka jatuh ia kanak-kanak dengan sebab demikian dempik, dengan bahwa terkejut ia kanak-kanak dengannya dempik, maka mati ia sesudah jatuh, maka sabit padanya itu diat yang diberatkan di atas keluarga ureuëng nyang dempik bunoe. Nyan pendapat nyang muktamad. Dan pada satu kaul, padanya itu kisas. Payah tumbila di ateueh ureuëng dempik bunoe. Lagée aneuk miet nyan ka maté, ureuëng nyang dempik beumaté cit. Cara jih mungkin kau takue. Pakon di kaulain pendapat nyang laén nyoe keunong kisas, karena memberi bekas dengannya dempik itu biasa, hal yang biasa. Aneuk miet idong bak binéh, tameusu rayeuk teukeujot, rhot. Nyan hal yang biasa. Meunyoe ka biasa, ditamong unsur kesengajaan. Idéh nyang qatlun nyang keunong kisas kan amdun mahdun. Amdun mahdun, sengaja semata-mata. Nyan meunyoe tapoh alat nyang tapakai mematikan dan kasad perbuatan. Sabit amdun lagée nyan. Kasad perbuatan, kon hana tasengaja, tarhom beumamplam keunong ureuëng kon, cit ureuëng tatakat. Alat nyang tagunakan mematikan. Nyan amdun. Jinoe hana alat, nyang na suara. Suara nyang rayeuk. Kebiasaan. Lagée nyan tameusu aneuk miet teukeujot. Pulom idong binéh loteng, binéh mon, binéh krueng. Meunyoe ka kebiasaan lagée nyan geukira ada unsur kesengajaan. Jak dempik nyan ada unsur kesengajaan untuk mematikan anak tersebut. Maka di kaulain kisas, keuna rot geudong. Wal awwalu, pendapat yang pertama yang peugah diat, yamna'u ghalbatah, menegah ia akan ghalbahnya. Pendapat muktamad, pakon keunong diat, hana keunong kisas. Han geuakui, han geuteurimong alasan kaulain nyang peugah nyan biasa. Biasa keujadian nyoe lagée nyan maté aneuk miet. Han geuteurimong nyang pane na biasa. Na le that ureuëng rayeuk-rayeuk su, aneuk miet khém-khém keudroe teuk. Ha, meunang jaweueb. Jadi nyang ghalib lagée nyan kheun kaulain han geuteurimong lé pendapat muktamad. Dan menjadi ianya pendapat pertama akan yang memberi bekas akan syabah amad. Paling-paling jiék, meunyoe teukeudi memberi bekas dempik nyang lagée nyan untuk maté aneuk miet, han trok bak tingkat amdun. Tingkat yang kedua, yaitu syabah amad. Karena yang rendah that kan khat'un mahdun. Di ateueh nyan syibhu amdin, di ateueh nyan baru amdun. Dan bermula katanya musannif matan, la yumayyiz, kanak-kanak yang belum mumayyiz. Muqabilnya, katanya musannif kemudian, wa murahiq mutayaqqidh. Nyoe aneuk miet nyang hana lom mumayyiz. Muqabil jih na ukeue teuk. Aneuk miet nyang ka murahiq, mana murahiq ka toe keu balek, ka umu 13, 14 thon. Mutayaqqidh, dan dalam keadaan sadar, kon meunglamun, teukeudi tadeumpék, nyan na huköm ukeue. Nyoe nyang ka geupeugah aneuk miet nyang gohlom mumayyiz. Nyan bunoe keujadian aneuk miet bak tingkat dua binéh, bak loteng bak binéh, Binéh mon ataupun binéh krueng. Dan jikalau adalah kanak-kanak yang didempitkan di atasnya kanak-kanak itu di ateueh tanoh, maka meninggal ia. Bak tanoh sari lagée nyan, geumusu sidroe ureuëng raya that, ka meuninggai. Au saha ala balighin bi tarafi suthin wa nahwi, fasaqata wa mata. Ataupun dempit ianya seseorang di ateueh ureuëng nyang ka trok umu, geudong binéh loteng, dan umpamanya mon, binéh mon, binéh krueng, maka jatuh ianya ureuëng balek atau aneuëk miet nyang ka bak bumoe nyang sari, maka meninggal ia. Maka tidak ada diat pada keduanya pada pendapat sah. Nyoe na dua boh surah hana payah bayeue. Aneuëk miet gohlom mumayyiz kon binéh loteng, krueng dan mon bak bumoe sari lagée nyan dan ileuen seumeujid. Geukuk teuk lé sidroe ureuëng raya that, bum reubah, um maté. Bum reubah, um maté. Nyan hana bayeue. Karena hana biasa maté aneuëk miet deungon raya su. Biasa nyang surah bunoe likot teukeujot ilée ngon raya su, karena idong binéh mon rhot lam mon. Teukeujot karena idong binéh krueng rhot lam krueng. Teukeujot karena di ateueh binéh loteng, binéh tingkat dua, rhot maté. Nyoe bak bumoe hana rhot sahoe, ngon gara-gara su rayeuk reubah maté, hana bayeue. Ataupun ureuëng ka trok umu, geudong bak binéh loteng, binéh mon, binéh krueng, nyan hana bayeue cit. Nyoe kok keunoe na alasan teuk. Wasani fi kullin minhuma ad-diyah. Nyan hana bayeue peundapat muktamad, dan bermula pendapat yang kedua pada tiap-tiap daripada keduanya, kanak-kanak bi ardin atau balighin ala tarafi suthin, diat. Pendapat laén payah bayeue. Pakon? Li'anna siyaha hasala bihi fi sabiyil mauta. Karena dempik dipeuhasil ia, hasil dengan dempik pada kanak-kanak oleh mati. Hasala bihi fi sabiyil mautu. Di pendapat sani, meunyoe hana geudeumpék ka hana maté, aneuk miet meu'en-meu'en keudroe ileuen inan. Gara-gara gobnyan musu rayeuk, maté. Ha, bayeue. Nyan kheun peundapat laén. Wa fil baligh adamut tamassuk al mufdi ilaihi. Dan pendapat yang kedua payah bayeue diet, meunyoe ureuëng ka balek hana lé sempat berpegang yang mengakibatkan kepadanya mati. Ureuëng ka trok umu geudong binéh mon. Gara-gara su sidroe ureuëng raya that teukeujot. Han teumé umat. Rhot lam mon, rhot lam krueng, rhot bak loteng bunoe. Nyan pegangan pendapat laén. Lé pendapat mu'tamad wa dufi'a, ditolakkan pendapat laén, bi anna mautas sabi bi mujarradi siyah fi ghayatil bu'di. Dengan alasan bahwa sungguh mati kanak-kanak dengan semata-mata deumpék pada sehabéh-habéh jiôh bak ulée. Hai ka mubacut bak ulée ti aneuk miet raya su sidroe ureuëng sampai maté. Hana rhot, hana sapeue, ngon raya su ka maté. Nyan hai teurimong di pikeran tanyoe. Dan ditolakkan sani dengan bahwa sungguh mati kanak-kanak dengan semata-mata deumpék pada sehabéh-habéh jiôh. Dan bermula tidak sempat berpegang orang balek dengan sebab deumpék itu khilaf ghalib daripada halnya ureuëng balek. Meunyoe ureuëng ka trok umu ka balek, óh na su rayeuk nyan rhot laju han teumé umat, nyan pih hana ghalib. Biasa meunyoe ureuëng nyang ka balek geumita teumpat mumat, bék sampai rhot. Oleh karena demikian, meunyoe aneuk miet maté deungon deumpék jiôh that bak ulée teuh, ureuëng balek han geuteumé mumat pih hana mungkin, adalah maté keduanya itu muwafaqah qadar. Ka gisa bak nyan hakikat. Hai ka trok teukeudi Allah, gisa bak hakikat. Jadi, pendapat Pendapat kuat nyoe, pendapat kuat maté ureuëng nyang dua macam bunoe muafakat kadar, ka trok ajai. Hana meudaleh. Karena suara han mungkin mematikan, ureuëng balek han sempat geumumat pih khilaf ghalib. Wa syahru silahi kasiyahin fima dzukira. Dan peuleumah senjata pun ada. Dieng, hayak parang. Meunyoe rincong hayak cit kan? Tasut rincong lam sarong nyang tapeugah meunan, peue atra? Kacak. Ya, hék that bahasa Aceh. Dan bermula kacak senjata itu sama seperti dempik pada barang yang telah disebutkan. Nyang ka tabeuet bunoe likot raya su. Nyoe hana su, hana sapeue. Cuma takacak ngon parang, takacak ngon leuméng, ngon beudé, ngon rincong. Kacak. Nyan saban lagée huköm bunoe. Berarti, meunyoe aneuk miet gohlom mumayyiz, pendapat nyang kuat diat, pendapat laén kisas. Meunyoe ureuëng surah saat nyoe, aneuk miet bak bumoe biasa, kon di ateueh tampông, ureuëng ka balek, nyan nyang kuat hana keunong sapeue, pri. Pendapat laén keunong diat. Nyan ho baru murahiq, bunoe nyang ka tabeuet likot sabiyun la yumayyizu. Wa murahiqun mutayaqidun kabalighin. Dan bermula aneuk miet nyang ka toe balek, 13, 14 thon umu, lagi sadar kon teungoh meunglamun, kon teungoh teungeut. Karena meunyoe teungoh teungeut laén lom tu. Jaga, jaga aju taboh makna. Dan bermula aneuk miet nyang ka murahiq, ka toe balek, dan kondisi jih jaga, itu sama huköm seperti tadeumpék bak ureuëng balek. Meunyoe ureuëng balek bunoe, hana diat. Aneuk miet murahiq pih, meunyoe jaga, hana diat. Fima dzukira fi, pat sama dengan ureuëng balek pada barang yang telah disebutkan padanya ureuëng balek. Nyoe ka laén lom. Galak di kitab. Tiga taho teukeudi. Dan jikalau dideumpék ia seseorang di atas buruan. Na saboh kawan glueh, geukuk teuk, raya that geukuk. Fattaraba sabiyun la yumayyizu ala tarafi suthin. Maka menggeleuparlah kanak-kanak yang belum mumayyiz di atas tepi sutoh. Na sidroe ureuëng inong geumadé bak lantai dua. Geupeuék aneuk bak binéh, bak aleue, bak binéh hana bintéh. Gara-gara ureuëng deumpék glueh bunoe, rhot aneuk miet gob di cong loteng. Wasaqata wa mata. Jatuh dan meninggal. Fadiyatun mukhaffafatun alal aqilah. Maka padanya diat yang ringan, tanggung jawab keluarga. Padanya litaksirihi khata'an, karena memberi bekas secara tersalah. Su ureuëng rayeuk bunoe memberi bekas untuk rhot aneuk miet, tetapi tidak ada unsur kesengajaan ditamong dalam khata, maka diatnya mukhaffafah, diat yang ringan. Nyoe teuk janji mughalladhah ngon mukhaffafah na ukeue, aqilah pih na ukeue. Jinoe ingat bahasa Arab tu. Meunyoe peugah nyoe kan tahsilul hasil kan. Meunyoe pakat bèk baca lé ukeue jeuet cit. Trok ukeue tapeulompat laju tu. Bandua na ukeue nyan. Teuh aqilah, teuh surah diat mughalladhah, teuh surah diat mukhaffafah. Nyoe ka laén lom. Dan jikalau dipanggil oleh KPK. Na KPK lam kitab tanyoe. Dicari oleh KPK seseorang yang telah dilaporkan di sisinya KPK dengan kejahatan. Na trok laporan bak KPK sidroe ureuëng korupsi. Dipeuteubiet teuk surat panggilan. Fa ajhadhat, maka menggugur ia. Ureuëng inong kebetulan. Ureuëng inong dipanggil oleh KPK, ureuëng inong sedang mengandung. Gara-gara dihôi lé KPK, gugur aneuk. Nyan basa Aceh teusut aneuk u luwa, nyan ka paih tanyoe kan. Nyan basa Aceh paih dah. Alqat janinan, mana ajhadhat, menggugur ia akan seorang budak. Fas'an minhu, karena terkejut daripada panggilan KPK. Kok ya? Dhaminal janin, membayar ianya KPK akan janin. Dhumina, karena bareh, bil bina lil maf'ul. Dibayarkan akan janin. Aneuk nyang ka gugur bunoe payah bayeue. Ai wajaba dhamanu, artinya wajib bayarnya janin. Padub bayeue, wa sayati anna fihil ghurrah alal aqilah, dan lagi akan datang bahwa sungguh pada janin yang meninggal itu wajib bayar ghurrah, tanggung jawab saudara si KPK bunoe. Nyoe ka tamah lom, ghurrah na ukeue cit, padum peue ka ukeue. Diat mughalladhah, diat mukhaffafah, aqilah, ghurrah. Ni ingat mantong. Deuk glah keudroe saboh-saboh. Jadi kon 100 unta bayeue keu aneuk nyang ka maté nyan. Peue cit bayeue ghurrah. Patra, puatra ghurrah na ukeue. Nyoe ka laén lom. Jikalau meletak ia seseorang akan seorang kanak-kanak di tempat lalu lintas binatang buas, rot ijak rimueng. Rot-rot ijak nyang sering dijak rimueng geujak peuduek aneuk miet. Fa akalahu sab'un, maka dimakan akan sabi oleh sabu'. Trok rimueng paih rezeki barokon paih mita uroe nyoe kana soe idang. Fala dhamana, maka tidak ada bayaran atasnya ureuëng peuduek. Fala dhamana alaihi lahu. Amkanahu intiqalun am la. Kemungkinan akan sabi oleh berpindah ataupun tidak. Surah tidak na cintra, na pageue, lam pageue geupeuduek, han jeuet wéh. Adakala lam lapangan bak jalan ijak rimueng geupeuduek, sama huköm, hana bayeue. Eunteuk na alasan ukeue. Nyan peundapat muktamad, hana payah bayeue, boh mungken diwéh aneuk miet, boh hana mungken diwéh. Wa qila illam yumkinhu intiqalun an maudhi'il hilak dhamina. Dan kheun peundapat laén, jika hana mungken akan aneuk miet oleh berpindah daripada tempat binasa, dibayar ianya seseorang. Peundapat laén berlaku bak hana mungken intiqal. Meunyoe mungken intiqal berarti hana khilaf. Nyang khilaf bak surah hana mungken intiqal. Kheun peundapat laén, payah bayeue. Li annal wad'a wal hal ma dzukira yu'addu ihlakan urfan. Karena peuduek aneuk miet padahal kondisi barang yang telah disebutkan, pertama nyan lalu lalang binatang buas, yang kedua han mungken diwéh, dihetongkan ihlak. Geuanggap peubinasa aneuk miet pada uruf. Karena tempat jak binatang buas, aneuk miet han mungken diwéh. Nyan kheun peundapat laén. Peue alasan peundapat muktamad watée ka lagée nyan? Wal awwalu qala. Peundapat muktamad berkata ia, tidak ianya peuduek dan kondisi nyang lagée nyan han mungken diwéh aneuk miet dengan ihlak. Hana kira peubinasa karena gobnyan geupeuduek sagai. Walam yujad ma yulji as-sabu' ilaih, dan tidak diperdapatkan barang yang menghardik binatang buas kepadanya. Iya paroh pih hana. Geucok aneuk miet geupeuduek, cuma teumpat nyan lalu lalang binatang buas, hana geujak paroh, rimueng geujak yue kab aneuk miet nyan, nyang peue meudaleh geupeuduek sagai teumpat nyan. Nyan kheun peundapat nyang muktamad. Maka pri hana payah bayeue. Walau kanal maudhu' balighan fala dhamana qat'an, dan kalau adalah yang diletakkan itu yang sudah baligh, maka tidak ada bayaran, hana khilaf. Nyoe nyang khilaf meunyoe aneuk miet. Meunyoe ureuëng ka baligh jak peuduek keunan, hana khilaf lé teuntang hana payah bayeue. Nyoe ka laén lom. Ayo uroe nyoe beuet lo-lo mandum. Dan jikalau diseutôt lé sidroe ureuëng dengan pedang terhunus akan seorang yang lari daripadanya seseorang, Sidroe ureuëng lheueh peue dawa-dawa bunoe kon, ui plueng. Geucok peudeueng geulet. Nyan ban keujadian. Maka melempar dirinya ureuëng plueng dalam air. Au narin? Tulisan guratan, ya. Bima ma, bima ma, na mamak inan, mak-mak pajoh bajèe wanar. Nyang keu, nyang beutôi lagèe nyan, nyoe lôn peugah tulisan kitab lôn. Mamak, na mamak inan, mamak, cane mamak nanti kan? Au. Maka dilempar dirinya ureuëng nyang plueng dalam air atau api. Hai, ipike daripada keunong peudeueng geuh nyan, bah lam ie, blong mirop, igrop lam krueng. Atau na apui hu dibak keunong peudeueng, bah tutong. Nyang pakri, au min sutuhin, ataupun kejadian di lantai dua, tiga, dan seterusnya. Ka trok bak bingéh, igrop ju yub. Fahalaka, maka meninggal ia. Ban lhèe boh surah, grop lam ie, grop lam apui, grop dari loteng, maté. Fala dhamana lahu ala tabi'. Niscaya tidak ada bayaran baginya orang yang lari di atas orang yang teutap likot. Jadi ureuëng lét ngon peudeueng bunoe hana payah bayeue. Pakon? Li'annahu basyara ihlaka nafsih qasdan. Karena orang tersebut, orang yang lari, mengerjakan, membinasakan diri sendiri hal keadaan kasad. Na tujuan keudroe, igrop lam ie, igrop lam apui, igrop bak loteng. Berarti ineuk bunoh diri sendiri ka treb that ka reuncana ineuk poh droe, le that utang, na karu lam peurumoh macam-macam. Keubeutulan uroe nyan ka na solet. Nyan ban alasan pendapat nyang kuat. Hana payah bayeue. Geukira ureuëng poh droe keudroe. Keupeue jak grop? Lam apui, lam ie, dari loteng. Oleh karena demikian, meunyoe lagèe nyan kejadian, na unsur kesengajaan untuk poh droe, hana bayeue. Jikalau terjadilah, jikalau jatuh orang yang lari dalam barang yang telah disebutkan, air, api, sutoh, hal keadaan jahil dengannya karena buta. Ureuëng plueng buta. Rhot lam krueng kon sengaja, karena hana teupeue krueng. Geulari laju blong lam krueng. Geulari laju blub lam apui. Adakala ka rhot bak loteng. Au zulmatin, ataupun gelap. Hana geuteupeue nyan mon krueng, hana geuteupeue nyan apui, buta atau seupôt malam. Nyan dhaminat tabi'lah, membayar oleh orang yang seutôt baginya orang yang lari. Pakon? Li iljaihi ilal harbil mufdi ilal hilak. Karena dorong, ada dorongan, ada ilja, na pengaruhnya ureuëng lét kepada plueng. Meunyoe kon geusuet peudeueng, geusuet rincong, geulét ka hana iplueng. Nyan keuh pendapat nyan. Pendapat nyang payah bayeue. Al-mufdi ilal hilak, lari yang membawaki kepada mati atau binasa. Meudaleh nyan, ureuëng lét, dan deh hana iplueng. Gara-gara geulét, ka iplueng. Wa kadza lawin khasafa bihi saqfun fi harbihi fahalaka, ai dhaminahu tabi' fil asahi lima dzukira. Dan sama hukum jikalau roboh dengan sebab lari seseorang oleh loteng pada waktu larinya. Jiplueng ateueh aleue, tiba-tiba aleue nyan ka beureutoh. Aleue gét, aleue lantai dua, lantai tiga nyan. Ngon seubab jiplueng jih beureutoh aleue, maté. Nyan saban lagée huköm bunoe likot, dhaminahul bai', tabi', dibayar akannya oleh orang yang mengejar. Fil asahi, pada pendapat muktamad, lima dzukira, alasan-alasan bunoe, iljaihi ilal harbil mufdi ilal ihlak. na dorongan. Watée lét na dorongan untuk lari, terdorong seseorang untuk lari. Nyan dorong-dorong keu dorong tulak hinoe, ha? Ilja. Mendatangkan hal untuk lari. Gara-gara geusuet parang, geusuet peudeueng, terdorong ureuëng laén untuk lari. Wasani la, pendapat muqabil asah, meunyoe beureutoh haleue loteng, hana payah bayeue, li adami syu'urihi bil muhlik, karena tidak tahu seseorang tabe' dengan yang membinasakan. Peue binasa jih, karena rhot, peue karena ia keu peudeueng. Wa fi suratil ula law kana rami nafsah sabiyan wa qulna amduhu khata'un dhaminahu tabi' lahu. Dan pada surah yang pertama, surah yang pertama bunoe, dilét ngon peudeueng, ditiek droe lam ie, apui ataupun sutoe. Nyan meunyoe nyang tiek droe lam ie, apui ataupun sutoe masih kanak-kanak, dan geutanyoe dong bak pendapat na surah sengaja bak aneuk miet, amduhu khata'un. Na tadong bak pendapat sengaja aneuk miet kon sengaja, rhot keu teusalah. Nyan payah ibayeue akan aneuk miet oleh ureuëng nyang lét beugini aneuk miet. Karena hana surah sengaja pada aneuk miet. Adak sengaja that geugolong kepada khata'. Berarti salah ureuëng lét. Hana salah droe aneuk miet. Dan kalau diserah ianya seseorang akan kanak-kanak kepada ahli meulangue untuk mengajar ianya ahli akan aneuk miet akan cara meulangue, maka karam ianya aneuk miet. Niscaya wajiblah oleh diatnya. Nyan nyang ka peureulée. Geulatih meulangue aneuk miet, tiba-tiba karam, payah bayeue. Li'anna gharqah bi'amalis sibah, karena karamnya aneuk miet dengan pekerjaan meulangue. Meunyoe hana geupeulangue kan hana maté, ya, meunan kira-kira. Nyoe hana dong bak hakikat. Meunyoe dong bak hakikat, hana sapeue taklok keu geutanyoe. Mandum Allah Taala po. Ka geupoh nyang Allah Taala yue poh. Habéh. Ha, si. Jan-jan geudong watée ka bunoe nyan muwafaqah kadar gitu. Nyan inoe hanjeuet brat that meudaleh, karena yang namanya ie membahayakan. Maka meunyoe geutanyoe jeuet keu guru untuk peurunoe aneuk miet meulangue nyan, hati-hati nyan, payah bayeue. Wa hiya diyatu syibhil amdi, dan dia yang diat yang keunong hinoe kon diat sengaja, tapi diat serupa sengaja. Dan bermula yang maklum bahwa sungguhnya diat serupa sengaja itu atas akilah atau atas saudara ureuëng yang peurunoe peulangue. Wa annal musallim al-waliyu, dan yang maklum lom bahwa sungguh yang serah inoe wali. Wali, ayah, apa, abang aneuk miet, ya, cuk aneuk miet bak ureuëng peurunoe meulangue. Wa yudmanu bihafri bi'rin udwanin, dan didamankan dengan sebab menggali sumur karena taksir. Le ureuëng terjemah udwanin nyan bermusuh-musuhan. Nyan bermusuh-musuhan kan meulhö beuna senjata. Jak kueh man hana manfaat sapeue. Hingga rhot ureuëng dalam nyan udwanin. Kon aduwun inna. Bi'rin aduwin inna. Kon jeuet cit. Udwan. Taksir pih jeuet taterjemah. Taksir adakala tidak ada manfaat. Kon bermusuh-musuhan. Ai geutafsir teuk ka kiban surah, hafri bi'rin udwanin, hafri ma yatlafu fiha minal mali. Uruek barang yang binasa dalamnya daripada harta. Kuhuruek nyoe rhot leumo-leumo gob u dalam, rhot honda-honda gob u dalam. Nyan surah kuhuruek tidak ada manfaat secara taksir. Bikhilafil hurri, dengan bersalahan orang merdeka, nyoe nyang maté bék ureuëng merdeka, lamiet jeuet, leumo, keubeue, beu atas nama harta. Harta nyang binasa sebab kueh mon bunoe, nyan payah bayeue. Bikhilafil hurri, dengan bersalahan ureuëng merdeka. Ureuëng merdeka rhot lam uruek bunoe, hana bayeue. Pakon? Oh, ho ka. Fatadmanuhul aqilah. Hana pakon ilée. Meunyoe harta rhot bayeue, soe bayeue, dibayar akan harta oleh aqilah. Kon ureuëng kueh bayeue, syedara geuh nyan. Wa kadzal qaulu fid dhaman fi jami'is masailil atiyah, dan seperti demikian geubayeue oleh aqilah pendapat-pendapat bak surah bayeue pada seluruh masalah-masalah yang akan datang. Ubena masalah payah bayeue ukeue nyan mandum aqilah tanggong. Hai geupeugah lé, ya. Nyang peugah saboh-saboh gét. Peugah sigoe aju, ubena surah ukeue nyang payah bayeue nyan kon ureuëng peubuet-buet bayeue, tetapi saudara ureuëng nyan. La hafrun fi milkihi wa mawatin, tidak bayar gali lubang dalam miliknya seseorang. Lam lampôh droe takue uruek. Nyan meunyoe rhot leumo-leumo gob keunan u dalam hana payah bayeue. Salah ureuëng po leumo, keupeue geuyue tamong leumo geuh nyan lam lampôh tanyoe. Meunan cit tanoh maté. Tanoh maté, glé nyang hana soe po, tajak geutanyoe takue uruek inan. Nyan teukeudi rhot rusa-rusa gob keunan hana payah bayeue. Lit tamalluk awil irtifaq. Takue uruek nyan untuk tamiliki bak surah tanoh maté, adakala untuk cok manfaat. Uruek nyang takue dalam milék droe teuh atau tanoh maté untuk tamiliki, adakala tacok manfaat. Tamiliki bak surah tanoh maté nyan tanda ka tacok keu geutanyoe takue uruek. Adakala na manfaat untuk na rhot rusa-rusa keunan teuk, tasie ka jeuet tapajoh. Pakon meunyoe bak milék dan tanoh maté hana payah bayeue, karena kueh uruek bak milék droe atau tanoh maté itu tidak taksir. Hana kira udwan. Fala dhamana fihi, maka hana bayar padanya kueh uruek dalam milék atau tanoh maté. Dan jikalau menggali ianya seseorang di pekarangannya akan sumur, dan memanggil ia akan seseorang. Nyan rajulan hinan ureuëng inong. Bék neuboh makna seorang laki-laki. Seseorang. Al-mar'u na bahasa Arab nyang makna terbenar agam dan inong al-mar'u. Karena hadis al-mar'u ala dini khalilih. Seseorang pasti mengikut jejak kawannya. Puroh ujong. Fal yanzur ahadukum may yukhalil. Anil mar'i la tas'ar wabsul qarinahu fa innal, hana dong lé, bil maqarini yaqtadi gini. Maksudnya, bak sidroe-droe ureuëng hana peue tajak tanyong peue kah na ka meujudi, peue kah na sabu-sabu. Meunyoe bak droe tatanyong, langsong jawabannya hana. Hana ureuëng mengaku meunyoe keujahatan. Wabsur qarinahu. Kalon soe meungon. Ya. Fa innal mar'a bil maqarini yaqtadi. Pasti seseorang itu akan ikut kawannya. Kawan jih ureuëng meujudi, nyan hana peue tanyong bak jih na ka meujudi. Kawan jih ureuëng sabu-sabu, hana peue tatanyong bak jih sabu-sabu. Maka kheun lam hadis, "Al mar'u ala dini khalilih." Seseorang, laki atau perempuan, menurut jejak temannya, pasti ikut kawannya. Jadi, mar'u seseorang, inong roh agam roh. Geutuléh lagée nyoe lam kitab Ar-Rajul, bak teumpat-teumpat nyang kon khusus keu ureuëng agam, bék neuboh makna ureuëng agam. Seunang that ureuëng inong watée jak beuet, hana roh sahoe nyan. Tapi keu ureuëng agam surah. Seseorang. Nyang na geutafsir lagée nyan dalam kitab Muraqi Ubudiyah. Le that ibarat Muraqi Ubudiyah, tasawuf nyan rajul, rajul, rajul. Geuai al-mar'u, al-mar'u geuai. Itanyoe bak hana geuai, tapeurhatikan nyang lagée nyoe. Roh agam inong, meunyoe roh bék kheun seseorang laki-laki, seseorang manusia cit. Dikala menggali ianya seseorang di halamannya, nyoe ureuëng hana buet, lampôh rumoh luwah. Rumoh brat u likot, le rumoh luwah that, geukheun teuk uruek. Wada'a rajulan. Lheueh geukheun uruek, geuhôi teuk sidroe ureuëng. Fadakhalahu, maka masuk ia akannya dihlis, geutamong rot le rumoh. Fasaqata fiha, fahalaka. Jatuh ia seseorang dalamnya, mon, maka mati ia. Nyan pakiban huköm? Fal azharu dhamanu. Maka pendapat muktamad daripada kaul Syafi'i membayar. Membayarnya rajul. Payah bayeue ureuëng maté bunoe. Li'annahu gharra, karena ureuëng po rumoh geupeungeut. Pakon han geupeugah kajak keunoe, tapi kawét bacut nyan na mon, na uruek. Nyoe kon santai keudroe geuwék-wék aki bak geuduek inan, tiba-tiba ureuëng tamong ka rhot lam mon. Wasani la dhamana fihi. Dan pendapat yang kedua, muqabil azhar, tidak ada bayar padanya. Karena orang yang menyeru tidak mendorong orang tersebut. Jadi, hei sagai. Ikuh mon, je hei. Ureuëng jak pun hana mata pakon geukalon uruek ubé raya. Nyang kheun pendapat laén. Meunyoe geuteupeue ureuëng nyang latah dan tacok surah bunoe, na ghalib, na biasa ureuëng meunyoe tapeukeujot lagée nyan ureuëng latah si geugrob laju, meunyoe biasa amdon. Sengaja, meunyoe ka sengaja khilaf bunoe, na pendapat qisas, na pendapat diat. Lôn kira meunyoe ureuëng latah nyan sabe ngon aneuk miet bunoe. Aneuk miet kan irta'ada, terkejut. Terkejut, roh meugrob, nyoe meunan cit ureuëng latah terkejut ilée. Lé terkejut. Peue-peue nyang tanyoe kheun, nyoe tayue poh gob, poh gob kan. Kapoh, poh gob. Jadi, meunyoe ureuëng peubuet-buet ka geuteupeue nyan ureuëng latah, taksir. Bayar. Nyan bunoe geukueh mon dalam milik atau menggali ianya seseorang di milik lainnya. Lam lampôh gob geukueh uruek. Au musytarak bila idznin, ataupun lampôh meukongsi, geukueh mon tanpa izin daripada dua masalah. Bak surah lampôh gob hana izin po, bak nyang berkongsi hana izin syarik. Famadmunun, maka dibayarkan. Artinya, hafruh fihima. Galinya itu mengakibatkan bayar pada dua boh surah, milik gob, murni ata gob ataupun berkongsi. Ataupun menggali ianya seseorang di jalan yang sempit. Nyoe meunyoe bak geutanyoe jeuet taboh makna lorong. Jak kueh uruek. Yadurrul marrah, yang memelarat ia akan orang yang lalu. Hanjeuet geujak ureuëng kana uruek. Fakadza ai huwa madmunun. Maka seperti demikian, artinya dianya kueh uruek bak jalan sempit, payah bayeue meunyoe na ureuëng nyang binasa. Wa in adzina fihil imamu, walaupun telah memberi izin pada kueh uruek oleh imam. Nyoe berhati-hati pemborong. Ha? Na yue peugah jalan payah kueh parék. Peurintah lé PU yue kueh parék. Nyan payah jaga. Meunyoe geukueh teuhah meunan hana geupeugét pageue bacut, rhot ureuëng payah bayeue. Bèk enteuk alasan ilôn yue, diyue lé PU. Ureuëng yue hana meudaleh, ureuëng kueh nyang meudaleh. Bahkan han geupeugét rintangan, bèk rhot ureuëng. Kan jeuet geupèh kayèe mu padum krek. Walaisa lahul idznu fima yadur, dan tidak boleh bagi imam memberi izin pada barang yang memberi mudarat. Sebenarnya ureuëng lam pemerintahan pun, meunyoe sampai meularat ureuëng jak, hanjeuet geubri idin, kecuali sangat-sangat membutuhkan. Tôp jalan nyan laju. Nyoe kan bicara keu jalan raya lorong. Tôp lorong nyan dalam satu-satu perkampungan biasa kan saboh jurông le boh. Teungoh dikeureuja bak jurông nyoe geutôp laju, dijamah ureuëng dot jurông nyang laén. Hanjeuet bertindak pemerintah semena-mena yang membawaki mudarat kepada rakyat. Na teuingat, tasarruful imam manutun bil maslahah. Kerja seorang pemimpin tergantung ada maslahah atau tidak kepada rakyat. Meunyoe hana, hanjeuet peubuet. Meunyoe na, jeuet peubuet. Wasalas minal udwan. Lhèe boh surah nyang ka lheueh geupeugah likot teumasok taksir. Toh phon bunoe milék ghair. Bak jalan nyang sempit, bak harta nyang musyarikat. Lhèe boh surah. Lampôh gob, lampôh meukongsi, bandua hana idin, adakala jalan nyang sempit. Ditamong dalam kategori udwan, perbuatan yang sia-sia atau taksir. Ataupun dikueh uruek bak jalan sempit yang tidak memberi melarat orang lalu. Jalan sempit, na rot jak mantong, peugöt tutue. Wa adzinal imam fih, dan izin oleh imam padanya kueh uruek, fala dhamana fih, maka hana jinih dhaman pada kueh uruek bak jalan sempit tapi tidak mudarat orang yang lalu. Berkata musannif dalam kitab Tatimmah. Soe nyan? Ibnu Rufa'ah, hana dusoe pengarang. Bersamaan menggali ia seseorang bagi maslahah dirinya secara tertentu atau maslahah muslimin. Masalah kueh uruek hana meularat ureuëng dan na idhin hana payah bayeue boh keupeuntengan droe. Cuntoh keupeuntengan droe geuneuk tanom pipa, hana pat boh ie, rumoh gob nyan hana rot boh ie, rumoh gob mandum. Nyang na blah déh jalan. Ha, kan payah kueh tanom pipa nyang untuk dirinya. Meunyoe na idhin imam dan na geupeugöt rot ureuëng jak hana meuganggu, miseue jih jalan siblah ilée geukueh, lheueh geudoe baru geukueh siblah teuk. Nyan hana payah bayeue. Hana taksir. Peulom meunyoe keumaslahatan ureuëng ramé nyang ka leubeh jeuet lom. Wa illa, dan jika tidak izin imam, maka jika menggali untuk kemaslahatan dirinya, maka hanyalah, maka dhaman padanya. Hana idhin geukueh keupeuntengan droe, nyan payah bayeue. Atau maslahah ammah, ataupun idhin hana geukueh untuk kemaslahatan umum, lagée kueh untuk peuék ie, atau untuk tamon ie ujeuen. Waduk, peugöt waduk. Hana krueng. Peureulée uruek, óh ujeuen nak teudong ie lam uruek nyan jeuet tamanfaatkan. Fala dhamana fihi fil azhari, maka hana jinéh dhaman padanya kueh untuk maslahah ammah pada pendapat azhar. Li jawazihi, karena boleh, hana taksir, hana kira udwan, buet nyang geupeubuet, buet nyang boleh. Wasani qala al-jawaz masyrutun bisalamatil akibah. Pendapat yang kedua, mukabil azhar berkata ia, bermula boleh itu disyaratkan dengan selamat akibah. Jeuet-jeuet, tapi bék sampai maté ureuëng. Meunyoe sampai maté ureuëng, hana jadeh jeuet lé. Ya. Lagée jeuet takhé haji kan, ah? Haji watée ka sanggob tajak, jeuet hana tajak. Teutapi beumeuteumé jak. Bék neupeugah-peugah teuka keu ureuëng. Haji ala tarakhi, haji jeuet teulat-teulat tajak, jeuet hana tajak ilée. Hana neupeugah bék teuk. Berarti ureuëng nyang ka sanggob jak haji geumeulalée-lalée keudroe hingga habéh harta. Adakala maté, hana sempat jak. Masyrutun bisalamatil akibah. Jeuet tapeuteulat jak haji tapi beumeuteumé jak. Dan lôn kira ibarat ka komplit that. Muqabalah hana meuteumé jak, maté. Adakala habéh harta, adakala lumpuh, stroke, penyakit nyang berkembang leubeh nyoe. Jeuet takhé beumeuteumé jak. Lagée umrah cit, jeuet pakai péng keu umrah tapi beureumpok jak haji. Karena péng untuk tabungan haji kan ka seb 25 juta 500. Geucok geujak umrah ilée. Kalau nyan meuhana péng lé. Adakala hana péng maté hana teumé jak haji. Seutoran untuk haji gohlom na. Nyan jak umrah hareuem huköm jih. Umrah meunyoe seb syarat dan rukun sah. Na mabrur, na mabrur, tanyong bak Allah. Ni hana soe keuneuk jaweueb. Lagée tanyong seumayang cit. Seb syarat dan rukun sah dengan arti gugur talab. Na geuteurimong bak Allah tanyong. Urusan Allah. SMS, WA keu Allah Taala. Na teurimong seumayang tu. Haji, umrah na mabrur, hana soe jaweueb nyan. Cuma tanda geupeugah, nyan tanda. Tanda bisa mukhalafah. Lagée uroe pesta kan ai peuduek bendera kertas mirah bak jalan. Pesta ka lheueh uroe, hana soe pinah. Itanyoe nyang mé moto, mé Honda, rem keuh sabe teuntang nyang ka tapupok nyan, nyan laju. Tutu reuloh, ipeugah tanda, lheueh ipeugah hana ipinah. Itanyoe jak tu bacut-bacut, ya tu seukeureut tutu. Ha, yang namanya tanda bisa mukhalafah. Ha, tanda. Jeuet. Meungon péng hareuem jeuet. Cuma hareuem bak péng kan? Nyan kon zati mandum. Umrah beungkleh ngon péng nyang tapaké untuk jak. Ata gob tacue jeuet si asai trok keudeh tapeubuet seb syarat dan rukun. Meunyoe haji ka keu haji Islam ka sah. Karena amru harid. Ceumeucue bunoe hana jeuet keu rukun umrah, rukun haji, hana jeuet keu syarat sah. Kah na geupeugah nyan syarat sah haji dan umrah bupéng haleue. Hana. Lôn baca kitab, ureuëng nyoe baca hom, dang na bak-bak lapék. Jeuet, mana peue? Sana ureuëng bi. Nyang keu urusan tanyoe. Nyang urusan tanyoe nyang sanggob tapeubuet. Nyang sanggob tapeubuet cok péng 25 juta jak jok bak bank. Ibi porsi ka habéh, taéh-éh keudroe teuh. Na yeuh tajak, hana yeuh keutan. Oh, maté, hana yeuh hôi-hôi. Jeuet cok pulang péng nyan lé ahli waréh, peurae, hana payah badal haji. Ata that lom hai kujak jaweueb lé. Leupah, karena nyan nyang sanggob. Hana taklif ma la yutaq. Jak hana sanggob inoe kon urusan droe, urusan poma pemerintah. Nyang sanggob meucit cok péng, setor bak bank. Ka tapeubuet, ka glah tanyoe. Hana leupah tajak urusan Allah. Pakon han geusah bak awak pemerintah geupeuleupah tanyoe. Sabab Abu Bakar, ingat, wajéb haji saat geutanyoe ka kaya. Bak watée nyan wajéb haji. Tapi di saat kaya geutanyoe hana aman dalam, walaupun tasyukur pun tetap hana jadeh, hana jeuet untuk langkah. Maka, meunyoe secara ilmiah watée tapike, nyang keudeungon sebab nyan juga syukur. Jalan aman. Cuma hana trok giliran. Karena ramé that ureuëng jak, idéh pih han teurimong. Kan gara-gara idéh han teumpat. Han teurimong idéh, maka han peuleupah sinoe. Meunyoe ureuëng hana mé eu peumeurintah tanyoe, ipeugah sinan buet peumeurintah. Hana meunan. Awaknyoe kerja sama dengan pemerintah Arab Saudi. Kuota kana? Kuota. 1000 sidroe. Nyang kon negara geutanyoe mantong, negara Islam barangkapeue negara mantong, jibi jatah untuk jak haji 1000 penduduk sidroe. Maka geutanyoe kana padum? Peuet juta. Hana untuk cara kari, cara cari, nyang lagée nyan laju. Jalan aman, ka hana terjadi perampokan. Na tom rampok pesawat. Ka hana, nyang surah aman jalan. Jadi nyang man istata'a ilaihi sabila, oh, tapi kitab sabila, istita'ah karena mubasyarah li nafsih, ureuëng jak keudroe. Na istita'ah bi ghairi untuk badal dan sebagainya. Na aneuk miet geuba lé wali. Nyoe bicara istita'ah bi nafsih. Sikureueng boh syarat inan. Yang pertama beuna bekal. Bekal nyan termasuk empang. Jameun na geumba breueh, beuna empang bak brôh breueh. Na breueh hana empang hana wajéb jak. Gak reugam-reugam breueh ka hana sih. Beuna teumpat boh breueh. Nyoe meunan cit. Antara syarat aman jalan. Oh, geutaswir hinan aman jalan, bék na karu dek, bék na perampokan, bék na penculikan dan sebagainya dalam perjalanan. Nyoe hana terjadi bak geutanyoe. Nyang na karena pemerintah Arab Saudi dibatasi, maka pemerintah geutanyoe pih geubatasi. Hanjeuet geupeuleupah laju soe-soe nyang ka daftar. Karena jinoe ureuëng daftar ka ramé. Nyoe peue karena ka ramé that ureuëng kaya, han teupeu cit. Meunyoe roh jih han tertutup. Kuota yang diberikan han tertutup. 2/3 kadang-kadang. Jinoe leubeh. Maka nyang ék geutanyoe peubuet seutur péng, ka lheueh taseutur hana leupah, nyan atra nyang untuk leupah han sanggob geutanyoe kerjakan. Teukeudi maté, nyoe masalahnya hana leupah ka maté. Meunyoe na taseutur ka glah. Geutanyoe nyang ék tapeubuet ka lheueh tapeubuet. Untuk jak han ék. Meuhana taseutur, berarti hana mupat mat haji geutanyoe, porsi hana lom na. Jigoe ka ipeugah-peugah thon sekian akan leupah meunurot perjanjian dumnoe thon lheueh jiteubiet porsi, tanyoe hana sapeue pih. Mantong saban ngon ureuëng nyang hana lom sanggob. Geutanyoe, sedangkan geutanyoe ka sanggob, sanggob peue, seutur péng lagée. Tapeubuet nak glah, teukeudi maté jeuet cok pulang. Hana lewat. Ya, meunyoe hana geuseutur, maté dalam keadaan pasék. Nyoe nyang yo teuh. Maté dalam keadaan pasék, peue-peue nyang buet geusyarat adalah takeurjakan bak akhé thon imukan, payah ulang keumbali. Peunikah aneuk, dong saksi keu nikah aneuk gob. Payah pulang mandum. Maka watée geupidato almarhum Abu Tanoh Mirah, geupeugah, "Payah peubloe umong, payah peubloe keudée, barang-barang lam keudée payah peubloe mandum, jak haji lé singoh woe mita péng." Nyan na wajéb keubah keu ureuëng nyang tanyoe tanggong nafakah, rumoh, pakaian, makanan, 40 uroe nyang hana geutanyoe. Ka rata-rata ureuëng wajéb haji. Jameun nyoe gohlom geupeugah lé Abu, han jipeugah tanyoe. Digeureuhem ureuëng watée teuh. Meunyoe ka geuumu Abu di cong podium, nyan barô tajeuet. Bak cap pasék, payah peuulang nikah aneuk ureuëng, nyan inan han tajeuet teuh. Ban lheueh geupeugah lé Abu, kalon kitab lom ka nyoe meunan, peugah aju di kalangan dayah telepon. Lheueh di kalangan dayah, barô tajeuet peugah u luwa. Jameun hana soe tom surah lagée nyan, payah peubloe peue-peue nyang na jak haji. Nyang tinggai rumoh nyang layak pih. Nyoe rumoh gét that, payah peubloe rumoh-rumoh. Bloe laén, siwa nyang laén untuk peuduek aneuk peurumoh meunyoe hana taba. Meunyoe ka taba peurumoh sajan, keu aneuk sagai. 40 uroe hana tanyoe. Pakaian, makanan, teumpat. Wal masjidu katariqin. Bermula masjid itu sama seperti jalan. فيما ذكر فيه, pada barang yang telah disebutkan padanya jalan. من الحفر بتفصيله, daripada kueh uruek dengan tafsilnya kueh uruek. ومنه ما في التتمة, dan setengah daripada ما ذكر, na masalah nyang geutuléh dalam kitab Tatimmah. لو حفر بئرا في مسجد ليجتمع فيه ماء المطر فوقع فيه إنسان إن فعل ذلك بإذن الإمام فلا ضمان فيه. Jikalau ikueh ia seseorang akan mon dalam masjid untuk meutamon dalamnya mon oleh air hujan, maka jatuh dalamnya mon oleh seseorang manusia. Jika memperbuat ia seseorang demikian kueh mon dengan izin imam, imam nyoe keu imum masjid, pemerintah. Nyan trok bak camat paling rendah atau geuchik. فلا ضمان فيه, maka tidak ada dhaman padanya kueh mon tersebut, walaupun ureuëng ka maté gara-gara rhot lam mon. أو بغير إذنه, ataupun kueh mon lam masjid tanpa izin imam, maka dasar di ateueh dua kaul likot. Satu kaul dhaman, satu kaul hana dhaman. Imam nyan aku kon nazir masjid. Kon. Tapi kadang-kadang yang wilayah, yang bahagian, bahagian masjid, nah. Nyan keuh. Karena imam yang meusangkot keu masjid di bawah pemerintah. Di bawah pemerintah. Dan ubé nyang tabeuet kitab fikih, óh meucukot imam kon imum meunasah dan kon imum masjid, unsur pemerintahan. Kemudian, jeuet tapeurôh imum masjid atau imum meunasah harus na limpahan wewenang dari di ateueh nyan. Geukheun lé camat bak imum masjid, nyoe peue-peue nyang peulaku lam lampôh masjid, lam masjid, nyan bék tanyong-tanyong bak lôn, urusan droe, nyan baru hana wewenang secara langsung. Meunyoe na geumeucukot, imum seumayang masjid, nyan baru keu imum meunasah ataupun imum masjid. Lagée nyoe geuitlak imam adalah pemerintah yang terbenar kepada yang paling rendah. Geuchik. Pat beda dengan imam dengan sultan? Imam, sultan, malik, pulom. Pulom tamah laju, saban mandum. Saban. Kepala pemerintahan di satu negara. Imam, sultan, malik. Na lom? Meunyoe pemerintah gampông, jeuet keu imam? Jeuet, imum beuet. Imum rayeuk kan presiden bak surah geutanyoe. Meunyoe kadang meunyoe imum rayeuk itu sultan, adapun meunyoe gampông, kecamatan, nyan imum. Sultan, kadang. Hana saban. Na teuingat teukeudi ta'adud Jumat. Teuh Jumat nyang na sultan geutuléh inan atau imam. Nyan nyang sah walau teulat. Oh, geuôi roh bak geuchik. Jadi hana payah undang gubernur atau nyoe bupati. Geuchik mantong teuh seumeujid nyang geuseumayang watée surah ta'adud, tapi nyang ta'adud bi ghairi hajah. Nyoe ka panyang laju bagi. Meucukot ta'adud Jumat, na ta'adud karena hajah, na ta'adud kon hajah. Nyang hajah lhée boh surah. Saboh surah ya raya that gampông, seumeujid nyang na brat siblah. Ureuëng sagoe jih hék that bak geujak keunoe. Nyan meunyoe tasurah hék pih paloe that, han putôh-putôh teuk. Ka keu lagée tuléh lam kitab jih lé. Nyan jeuet peugah saboh teuk keunoe. Meunyoe peureulée lhée boh, ka keu lhée boh. Saboh surah teuk meuseujid bak teungoh ubeuet. Meunyoe geupeugét rayeuk han indah lé ka sangat rayeuk. 10 kali nyoe meuseujid barô lôn. Hana meumeutaeu piléh. Bangunan nyoe ka teulampau rayeuk ka hana indah lé. Nyan jeuet bak agama geutanyoe, peugét saboh teuk, peugét dua boh teuk. Na saboh surah teuk, peperangan lagée GAM ngon RI jameun. Blah déh GAM, blah noe RI, han mungken sapat awaknyan jipeugét meuseujid saboh. Nyan ta'addud lil hajah. Na ureuëng lagée nyan berhajat hanjeuet ta'addud. Berpedoman kepada Masjid Nabawi, luwah that Madinah, tapi saboh. Iga nyan geugleueng aki ulama nyan, hanjeuet ta'addud. Maka, walaupun seb syarat laén, ureuëng 40 hebat-hebat mandum, pulom syarat-syarat Jumat, tetapi karena ditamong dalam surah ta'addud nyang hanjeuet saboh keucamatan saboh meuseujid, saboh keucamatan nyoe ka 50 boh meuseujid, teutap sunat i'adah zuhur. Karena tadong bak peundapat gobnyan hanjeuet ta'addud walau lil hajah, han sah Jumat. Payah seumayang leuhô. Na ureuëng tanyong, meunyoe payah seumayang leuhô, keupeue seumayang Jumat? Na peundapat jeuet. Na peundapat jeuet meunoe. Seumayang. Ka taseumayang leuhô, khuruj minal khilaf. Nyan bandum ureuëng ka tahe keu geutanyoe, taneuk peugah han sah Jumat, na seumayang leuhô. Taneuk peugah han sah leuhô, na seumayang Jumat. Ka damé. Ya. Walau that. Karena na keujadian di gampông lôn, Seumirah. Ngon lôn geuweuek khutubah keudeh, geukheun bak lôn, "Ilôn nyang hireuen, di Seumirah nyan na 80 ahli Jumat. 80 nyan keu na nyang 40 nyang ahli, keupeue geuseumayang leuhô lom?" Rupanya rhot ranté gobnyan, hana teuingat surah nyan. Nyan surah Kahfi nyang lôn peugah saat nyoe, hana mandum ureuëng mengerti. Na peundapat hanjeuet ta'addud walau lil hajah. Meunyoe hana hajah sama sekali, nyang ka ittifaq aju hanjeuet. Ya, walau lil hajah, meuheuet beuna padum boh masjid, hanjeuet cit saboh. Lagée masa Nabi geugleueng aki habéh. Jadi karena, kon karena han seb bilangan dah, karena irat ta'addud. Jadi, kesimpulan, itlak imam dalam kitab terbenar pemimpin desa. Asai pemimpin, bukan imam salat, bukan imam rawatib, imam masjid. Wa ma tawallada min janahin ay khasybin kharijin ila syari'in famadmunun. Dan barang yang terjadi daripada teras. Meunyoe ubong, meunyoe teras biasa jih aleue, aleue ateueh jalan. Meunyoe ubong mantong, peue takheun? Seurayong, seurayong. Jeuet. Ya. Barang yang terjadi daripada janah, artinya kayu yang keluar ke jalan. Rumoh tanyoe lampôh teuh, tapi na kayée nyang teubiet u luwa. Boh berbentuk aleue, boh berbentuk ubong, boh hanya kayée tok. Dari seunambong rumoh tanyoe na kayée ateueh jalan. Apa saja yang terjadi, famadmunun, payah bayeue. Meunyoe maté ureuëng keunong diat, patah jaroe, bayeue 50 unta. Wa in kana isra'uhu jaizan, walaupun adalah peuteubiet janah, peuteubiet ubong, peuteubiet aleue, kayée ditamong dalam hukum harus. Kiban surah harus dengan bahwa tidak memudarat ia akan orang yang lalu. Meunyoe moto padum meter paling manyang? 5. Barang ka paling le. 7 meter manyang ngon jalan, ngon dasar jalan, ngon tanoh jalan, 7 meter manyang. Seurayong geutanyoe, kayée geutanyoe ateueh jalan. Peue nyan aleue, teras ateueh jalan. Payah bayeue. Pakon? Li'annal irtifa' bisyari' masyrutun bisalamatil akibah. Karena mengambil manfaat di jalan disyaratkan dengan selamat akibat. Jeuet nyan peugét rumoh tanyoe ateueh jalan, manyang, han meuganggu ureuëng jalan. Tapi di saboh saat teukeudi terjadi hal-hal yang tidak diinginkan, maté ureuëng payah bayeue. Payah bayeue. Nyan dalam pengajian di gampông peugah, peugah, peugah laju, meunyoe hana soe tanggong jaweueb, yue jak bak lôn. Ilôn jameun di kandang nyan ipeugét, tapi hana gét kong lom. Lôn gaih moto Teungku tajam. Trok keunan lôn rem teuk. Kayèe bamé. Kan hana kuat kayèe, kayèe tumpôk tanoh ya teuk. Karena ata nyan ata hareuem, ata hanjeuet meunurot lôn. Cara lôn reuloh lagèe nyan. Padahai lôn rugoe bahan moto reuloh. Lôn gaih ngon tajam, trok keunan lôn rem, rem seuet-seuet laju. Damé ata nyan. Udoi pinah keudroe, mungken tanyong soe peubuet nyan. Bai peugah lôn kaya. Beumaop teuh sang nyan. Óh dudoe dikeue rumoh Tuk Abah, lé gobnyan peugét, lé soe peugét. Rhot ureueng, ureueng inong likot, ureueng inong kan na laloe, geupike hana bahya sapeue, trok keunan meupancot teuk, bom rhot, jak reuloh keudroe. Nyan na peureulèe dali lé lôn, susah lôn ngon ureueng droeneuh. Bèk neupike nyang lôn peugah nyan ata lôn, hana nyan. Na peureulèe dali. Ya. Sidroe tu. Na neubeuet ianah hukum membuang kulit pisang. Tatiek kulit pisang ateueh jalan. Meusireuek gob reubah bayeue. Buet teuh hareuem. Peue lom polisi tidur. Han sép nyan. Bèk beuna hadih, beuna ayat ka ék kulih lôn kalau lôn peugah bunoe. Nyan teuingat kan? Ha. Kulét pisang padahai wéh na, tapi meunyoe meusireuek gob maté reubah payah bayeue. Keu hana soe tuntut, nyan huköm donya, keu nanggroe Islam nyan. Glak até. Neuci yue data bak nyang hana padub droe ka meuninggai. Alasan, alasan lanjut keu alasan. Jinoe nyoe gura tanyoe. Oh hana ipeugét jalan lé peumeurintah beungéh. Watèe ka ipeugét tajang jiplueng moto ngon honda ka beungéh lom. Sidroe seupôt lam beungéh. Ka tajak reuloh jalan. Reuloh jalan kaum muslimin ku, teumasok jak peugét nyan. Tameh mangat, tameh honda, mangat tameh moto, keunan geuruduk duk duk, geuruduk duk duk. Na ladôm 5 meter saboh. Mak, berarti masing-masing rumoh geujaga aneuk bèk tajam jiplueng honda. Ka keumah dia. Ha, si. Ni. Ipeugét polisi tidur lagèe nyan, ataupun igaréh atau putih-putih bak jalan. Tapi garéh nyan akhé izin sultan. Maté ureueng. Nyan soe bayeue, sultan? Meunyoe sultan hana geuizin nyan polisi tidur. Garéh nyan peraturan lalu lintas isyarah kepada tanyoe nan, inan deuh ureueng koh jalan. Bèk tajam taplueng. Meunyoe tajam jih taplueng, taksir. Terjadi musibah, keunong watèe. Miseue jih dalam buku lalu lintas, meunyoe na tanda-tanda ureueng koh jalan hinan, 40 jeuet jak. Teumatéh itu, tarém 40. Keunong jih ureueng, ureueng ulok-ulok. Karena meunyoe seubeuna jih na peraturan lom. Bak kota rayeuk kan, saat jeuet koh kan hu lampu ijo. Meunyoe hu lampu mirah han jeuet koh, nyan payah tinjau babé. Soe salah? Salah. Itanyoe umum nyoe peusalah ureueng meukeundaraan laju tajam iplueng, tak kalon hana sapeue hana. Meunyoe salah ureueng koh, nyan hana salah. Guna itanyoe nyang menguntungkan geutanyoe biasa. Tapi bak geutanyoe hana lom na lampu nyan. Lampu jeuet koh jalan. Kota rayeuk baru na. Walam yufarriqu fid dhaman baina ay ya'dhinal imam fil isyra' aw la. Dan tidak geubeda oleh mereka itu fuqaha pada zaman bunoe di antara bahwa mengizin oleh pemerintah pada peuteubiet atau tidak, nyan peuteubiet, peunan nyan. Rausyan, peuteubiet bubông ateueh jalan, tras rumoh ateueh jalan, kayèe ateueh jalan, boh na idin, boh hana, meunyoe ka binasa gob teutap payah bayeue. Adak na idin pih payah bayeue. Karena bunoe masyrutun bisalamatil akibah. Wal mutawallad min janahin ila darbin munsaddin bighairi idni ahli fihi dhaman. Dan sesuatu yang terjadi daripada bubông ataupun tras kepada lorong buntu dengan tidak izin ahlinya padanya itu dhaman, dan dengan izin mereka itu tidak ada dhaman. Nyoe beda antara syari'. Syari' jalan raya. Meunyoe darbin nyan lorong. Lorong na dua macam, na lorong tembus, na lorong nyang hana tembus. Buntu kan? Lorong buntu. Nyoe meunyoe lorong buntu harus izin padum droe ureuëng duek bak jurông nyan, kiri kanan padum boh rumoh. Nyan teukeudi tapeuteubiet pét rumoh geutanyoe ateueh jalan, gaseue geutanyoe ateueh jalan, teras rumoh geutanyoe tingkat dua di ateueh jalan, beuizin mandum ureuëng nyang duek bak binéh lorong nyan. Nyoe karena darbil musytarak. Meunyoe jalan rayeuk, jalan umum, hana payah lakée idin, jeuet laju. Tetapi bék tuwoe bunoe disyaratkan bék na terjadi sesuatu yang tidak diinginkan. Wallahu a'lam.